to czym zajmuje się centr i tak samo i zbory, i archiwy centra mieli swoje miejsce, swój dom tu u Białymstoku. Tu pokój niekalki pomieszkania, u jakich pracuje kolektyw Centra Białoruskiej Kultury. Sionia to 10 osobą u całym i u tych pokojczykach wiedziemy naszą postojanną pracę. A pracują w różnych galinach, bo zajmują się i kulturą w sensie organizacji meropриемств, zajmują się edukacją i podtrzymywaniem procesu edukacji białoruskich dzieci na Białostoczni, ci u szkołach, na uzrowni podstawowej szkoły, ci tak samo u sadkach, ci nareszcie u licejach wydawnicka działalność, bo centr tak samo ma namierkę drukować współczesne kniги, ale tak samo i historyczne materiały jednoczasowo i na polskiej, i na białoruskich mowach. Jak układ Białorusów u historii. Jak przykład wydawnickiej działalności mają tu na przykład takie wydanie, jak pierwsza w ogóle książka Żubr i inne opowiadania na polskiej mowie. To opowiadanie Michała Andrasiuka, jaki tak samo znajdował się w spisku laureata z Nagrody Literatury imienia Giedroycia. U przekładzie na polską mowę pierwsze opowiadanie Michała jeszcze z 90-tych lat ze złomu starodział, u jakich rozpowiadaje jak mostacka literatury, pra hajnałku, hajnałszczynu i tę częstku naszego regionu. Insza książka, jaka już wyszła w tym rodzie, książka Hanny Kondraciuk, tak sama laureatka zgadanej premii. Ta już książka na białoruskiej mowie rozpowiadaje pra sustreczy Hanny z białoruskiej historii z różnymi białoruskimi herojami. W tej książce na pełna dokraniem się do tej ogólnobiałoruskiej historii i tego, jak baczymy tę białoruszczynę. Ta stroj Kaciaryna Wodanosowa, ona wiadoma jest ze swojej pracy jak kultura wied, jak historycznej pracy, ale tak samo z tego, czym zajmuje się na co dzień, a ona prosto szyje i popularyzuje. Szytwo popularyzuje to jest to ciekawe nie tylko żeńczynom, ale ogólnie u naszej historii białoruskiego stroju, u kontekstach historycznych i tamu wystawka, jaką złożyli u mnie w chodzie, wielmi ciekawa była i szeroko przyjęta nie tylko białoruskim ośrodkiem, ale polska białoruskim ośrodkiem. U Larysy Jeniusz pod zachołkiem Ptuszki bez gniazda uspominy i u polskim wariancie Ptaki bez gniazd wspomnienia. Ważny wielmi motyw naszej działalności i pracy to białoruskie archiw. Tak jak go nazywają, jeszcze nie ma ogólnej, zatwierdzonej nazwy, ale białoruskie archiw tomu, że centr zbiera materiały, nabywa artefakty związane z białoruską historią Białorusów Podlasza, ale tak samo białoruskiego Pamierza. To fotozdymki, to dokumenty, to karty, to tak samo książki. Zaraz użyjemy w procesie, w wyniku czego będziemy mieć u swoich zborach u swoich fondach amal 4000 różnych artefaktów. To ważne i tak samo przybliża nas do momentu na pełna, kiedy musiał ta pasielica w swoim nowym domie, ten moment na pewno przyjdzie. A kiedy idzie pro edukację mniejszości, zawsze jest szmat pytań i problemów, jakie trzeba wyrażać. Tak samo nie bezkłopotny ten czas dla tych licejów, ale ważne jest podtrzymywać fakt istnienia w ogóle edukacji dla nacjonalnej mniejszości, jak osobnej szkoły, jak osobne miejsce, tak samo ważne dla lokalnej i regionalnej kultury. Tak wygląda. Taka papka dla pracy, jaka prosta wzbogacza możliwości nastavnika i dzieci mogą pracować prosto razem z nowym siabrem, nowym herojem. To zebrania bronik. Już rozpracowane mają czerwowe materiały, jakie pojawią się przy nachodzie już zimowa światocznego periodu w następnym chodzie. Rychtujemy tak samo takie plansze pro zjawy przyrody. Podrychtowali dla nastavnika do pracy takiego, nie w tym sensie sztopalowku, ale prydumali takie nawet naklejki, proste rzeczy, jakim dzieci prosto można obdoryć i można odwdzięczyć za pracę na urokach i popracować z takim właśnie nowym siabrem. To współczesnego można im prezentować. To przykładem będzie na pewno spektakl, jaki produkował w tym chodzie centr, a to z nagody stachodzia z dnia narodzenia poeta białoruskiego z Białostocczyny, Wiktora Szweda. U tym chodzie Sotowa Jachadawina z dnia narodziną. A Wiktor Szwed to ciekawa postać i on pierwszy się pisał dla dzieci. Kiedy narodziła się jego daczuszka Natalka i on zaczął pisać i w ogóle jakby wierszy Natalce, ale
szmat czasu w swoim życiu i on z jednego boku budziaczem białoruskiej kultury, ale poświęcał czas dzieciom z kniżkami, jeździł na sustreczy, spotykał się z szmatlikimi pokoleniami dzieci, rozpowiadał про swoją twórczość i ono po wielkim rachunku i żartowna ja, i taka ja, wielmi prosta ja, tak, z jakoj ciekawa dojście do dzieci i ciekawa prosto pracować na osnowie tej twórczości z dziećmi. I wyruszyli, że mianowicie na osnowie i twórczości, i biografii Wiktora Szweda stworzymy, podrychtujemy spektakl. I właśnie udało się na Hadawinu 23 sakawika miała miejsce premiera w Białymstoku tego spektakla i on już był pokazywany u Hajnowcy, u Bielsku dla dzieci, jakie uczyły białoruską mowę i nie tylko, u szkołach tych powiatów Bielskiego, Hajnowskiego. I jeszcze u nas plany dalejsze, jaka spektakl, jaki współczesny wielmi w formie, bo rytmowany ja wierszy Wiktora Szweda i Janny, jak okazuje się, wielmi dobra, słuchuczny ja z rapem i współczesnej muzyką. A to taki środek mastacki, jaki na pewno do dzieci, z jakim lekko dojście do dzieci. Z drugiego boku u spektakli przysutne i aktory, i młode aktory, legenda białoruskiej muzycznej sceny, już zwyż 80-ladowy Siergiej Łukaszuk, jaki graje na własno zrobionej liry, znaczy ca miszpakalena sustrecza i jeszcze do tego a wiersza, pieśń, lalki. To jeszcze tak samo pracuje z dziecięcym ujawleniem, bo lalka, wiadomo, u dzieciństwie zawsze taki ważny siabra i symbol ogólni. Jeden z takich ważnych elementów naszej pracy to zachowanie spadczyny folklorysta, muzykologa Szczepana Kopy, jaki z 70-tych lat jeździł po wioskach i zapisywał pieśni tradycyjne, obradne. I my z tym pracujemy, przepracowujemy i rozpowszechniamy. Taki jest namiar centra. Taka meta z jednego boku zachowania i popularyzacji. I właśnie tu mają i historyczne sprawy, tu mają już folklorne sprawy, a z trzeciego boku, tak, spektakl wicie dla dzieci, to dokaz tego, że to trzeba szukać sposobu, pierwsze za odejście do młodego oglądacza, upleść zmiest, tak, w tym sensie jakby wierszał narodnego, skażem, poeta, a z drugiego boku pokazać to u formie współczesnej, jaka będzie zrozumiała i ciekawa dla młodego pokolenia. Koncept projektu Pan Les to trochę muzykał, Białorus z Podlasza, Białorus z Białorusi i Polak, jaki razem stworzyli muzyczny koncept, taką opracowkę muzyczną dla twórczości Anatola Sysa. Ważne jest to, jak robić usiąść w zgodzie z tobą. Kiedy mnie ważna to jest naść, jaką ja trzymam od baćkołu i dziadołu, to kap perdawać na uzrowni swoich dzieci, jakby te wartości, a kap rozumieli, że ich rodna jest takie nie insze. I kiedy będą dzieci świadome, to jakby na pewno chudka nie zaginiemy ze swojej mowy i kultury. Nawet kiedy ona nie będzie prejulacja tak szeroka i tak widoczna, jak na festiwali tu takać, i tak głuczna, jak uczas różnych meroprijemstw, jakie prochodził w całym regionie, tu zaraz na Białostoczynie, to kiedy zostanie świadomość, to tak długo jak będzie ta świadomość i nie będzie wstydu, pro jaki szmat radą tu говорим na Białostoczynie, bo procesy historyczne były tak samo, no i wielmi sprzyjalne dla białoruskiej mniejszości, w ogóle dla mniejszości u Polsce i zawsze tak na pomierzach bywa ciężka z historii, kiedy mniejszość spotyka się tak samo z historią i dzisiejszym dniem w kontekście bolszości. Zawsze jest rany, zawsze jest różne tragiczne historii i to tak samo nie lecha zabywać. To warto wspominać, uzgadywać, pisać, publikować. Jakby zmierzyć się z tym, że to proces przeszł. Dzisiaj życie wygląda tak, a nie inaczej, ale robimy, co możemy.